Bila ja u Parizu, odveo me onaj moj, kaže, Rabija, moraš vidjeti Louvre za života i Monalizu. Rekao, Boga mi hoću. I ušli mi u Louvre, rekao, pa dobro, gdje je Monaliza? Kaže, eno je. He, otego se red, koliko od poričanina za somunčiće. Ali hajde, nema veze, strpila sam se ja, prišla da vidim kad... He, ona sustala, upala, bi se smijala, ne bi se smijala, blijeda. Rekao, bez belije i ona na onoj bezglutenskoj dijeti. Kaže ovaj moj, neka te Rabija, nemoj lajat, pa vidiš ti taj zagonetni osmijeh. Rekao, šta? Zagonetni osmijeh? Zagonetni osmijeh, ma hinja jedna obična, meni bolan da je do hinja, ja bi bila u Sarajevu, meni je hinja do ovde, neću da gledam Monalizu. Gledajte mene, ja ću vam sve reći.